Tu hi suahnak hi suak thei dingin Pathian in ni 13 hnuah damsahnak in pe ih suahnak dingah hi in rak, tu hin rak welcome si hi Ampang Hospital ih tu COVID a neta bik suahnak ding si. Pathian ruangah mithi cia rori tuk Pathian in kaitho sal ih lo hlawm le lo ruah ding tampi ka nei ih mask bun lo theih lo ruangah khan kha, tu vial si hrih seh maw kha. Hei, record eng pawh ni se, video ka siam dawn a, in nupa in muangchangin episode Pathian thil ti ropui kha testimony tam tak ka sawi dawn a, tu hi Ampang SIS hmun hi thihnak a si Pathian in in run suak le in buaipitu Sama run le ko hmasa in si hi in motor rori in rak si hi Pathian sunglawi ka hmu thei. Lam hi kan sang te, sang si te nupa in tu hi kan in hmuh a si, in tlun le kai so tuk si hi. Hi phun na nei aw. Nuam te kan kai aw lo. kha. Pek lo lio, rak pek lo lio. Oh. Aisuam khan na rak in ve lo ding maw? Aisuam khan. Fridge i ummi kha cu in tam lo kha ṭha sawn ding. Mate lo, ti tawk lam le tong ta lo. Oh. Hi hmaisa bik ah thihnak lak i tai in suak i kan innpi sung rori in koi thleng sang ko Pathian sung a si seh. Amen. Hi sung hi ka ke le vur i a tau hi sa LC te nupa an si. Hi kan inn sin a puak rori i emergency in sizungpi an si. Hi inn lam ah a nupi le a fanau thawn ka pawhsuah lai ah hin 79 oxygen a si. Ka nung in ka rung suak sin ti hi, tam ding hi a mal a zet si. Asinain Pathian cun Pathian in thil mak taktak in ka sak e. Cumi ruangah tu hi kan innsung rori ah ramten hi an nupa rori in ka hmuhsak i ni 13 sung sizung ah oxygen ni 13 ah Pathian in hruai dan tiang ti khan a um i cumi pawl kha kan si. Lungawi thusimnak thlacamnak tawite ka nei ta ding aw. Thla ka cam ding. Thihnak ta, nunnak ta, mangbangza, thil a taknak mi, ka taksa, ka innsungsang, ka nunnak a tangtertu Pathian na hmin ka lo thangṭhat a si. Amen. Hi dinhmun ihsin thih le nun karlak ah biasi em em in pokcop ṭul in sizung ka pan i, na rinumnak a danglam dah ve, na zaangfahnak a cat dah ve, rinsantlak Pathian na si le na langter i, Bawipa, oxygen ni 12 rori ka hip hnuah kan inn rori ah na vorhlam bang kha ka in hmuh thei i, na hmin ka lo thangṭhat a si. Nangin tuiṭum ah hleice in Cyrus te nupa an nun thap i kan mipi riantu kha hi thawsuah kai awla an ṭulmi taksa damnak, humhimnak le hmunraw tinkim kha lo kan awla an ṭongkam, an mituan nuamnak zate kha thlarau lo hrangah, dam lo hrangah damnak an si dingah an innsungsang kha ka innsungsang tlunah siseh, kawhhran tlunah siseh, na ṭhatnak fahnak ni bang na tak kan run tuk in dam tein hruainak Pathian na hnen lo thu a si. Kan tak cu Khrih. Amen. Awi tuk.